Labantu ufuna bahambe bebuyele kubo. Hayi kabi, bathathwe nje kahle, bangashawa, kungathathwa into zabo. Njenganami la ngihlala khona, ngizohlala ne-community phansi, ngibonisane nayo ukuthi labantu ngicela ukuthi manje sibuke ukuthi njengoba bela sihlale phansi ney'nduna zami, bese ngibiza umphakathi ukuthi cha, asibakhipheni nje kahle. Ngizobakhipha kahle, ngibize amaphoyisa, bahambe babone ukuthi bashoniswaphi, ngoba zizosiphelela iy'ngane la eNaledi. I think mhlawumbe kwesithathu kufika iy'ngane la eNaledi. Kubuhlungu baba, kubuhlungu, sibuhlungu, asikho right ngento eyenzekalayo la. Yo, ibuhlungu, asithandi njenge-CPF, but sicela ukuthi umphakathi usebenzisane hand in hand namaphoyisa. We are intervening kuyo yonke le situation, so asikho mnandi nathi as a CPF, as a mother, singabazali nathi, so lento lesibonayo la ayisiphathanga kahle. Sifanele ukuthi sihlangane ezinto senzakala in the spirit before sikangenzakala emhlabeni. So on Sunday mahlangana all the leaders of faith, fanele ukuthi sikhulume noNkulunkulu, sithi, "uNkulunkulu, silapha, khuluma nathi," so that siyazi ukuthi kwenzakalani, because thina ngoba sibaprofiti, sibapostolo, siba the evangelist, it's us that needs to really speak to the people when we hear from God or what is he saying.